My dearly beloved Ambazonians, patriotic Ambazonians, morning, afternoon, evening, wherever God and our ancestors have taken you in this world of ours. Please continue, continue, continue to share. Please share, share, share. You know, it's another weekend where we're going to do Ambazonia Press Hour. I see everyone who is populating. You know, I see the Christian Kumbo who's always there. I see Julie Opoku, John Wang. I see Peter Francis and Frederico Ben. So please continue to share, and when we come back, we'll dive right in to another weekend of Ambazonia Press Hour. See you in a little bit. Bullshit! Bullshit! The boys is in the bushes indeed. You know, Atanga Nji, eh? Oh God, that man. My fellow patriotic Ambazonians, it's January 31st, 2021, and welcome to today's Ambazonia Press Hour, your favorite Sunday 8 p.m. Amba time news program. This is the show where we review statements released throughout the week by President Dr. Sako, as well as other events from within our liberation struggle. As we are a courageous and honorable people, it is another great day to be Ambazonian. I'm your host, Dr. Ngwambe, and as always, I'm joined by my esteemed colleagues, the press secretary, Dr. Yaya, and the press secretary, our favorite patriotic brother, Walter. Dr. Yaya, welcome home. How your week pass? Thank you, thank you, our able host. We thank God for being alive. Yeah, greetings, Ground Zero. It's always a pleasure to be connected to you or with you. Yeah. So we look forward to having, you know, the next 2 hours, you know, full of stuff. Please share and invite and populate the scene. Thank you. Press Secretary Walter, na how no? How your Sunday, how your weekend dey go? Well, grateful. Excited each time to be together and actually to meet my fellow colleagues, especially those on Ground Zero, just to continue to encourage them and telling them to be steadfast and courageous. So we just want to acknowledge the presence of everybody and to thank them again and to welcome them once more for the most popular program of theirs, the Press Hour. So we just want to remind them that this program has come to stay, and this is one of the way to have direct connection one-on-one with the president and to disseminate information that are genuine, coming directly from the presidency for their collective courtesy. So we just want to acknowledge each and everyone who is viewing us today and say just exercise some patience and remember that the phone line will always be open and at any time you can always send your message. We will get back to you. This is our struggle and we must arrive to the end. Just want to thank my other colleague, Comrade Dr. Yaya, and also our able anchor person, Comrade Dr. Ngwambe, as well as all the technicians at the background. So once more, thank you and welcome. Yes, you know, Ambazonians, you know we are in a state of liberation. And because we are in a state of liberation, I always like us to take a moment of silence to remember the boys in the bushes who we've lost, the boys in the city who we've lost, and all the other people who have been murdered by La République and our fallen heroes. So a moment of silence, please. This moment of silence is in memory of Fon Blaise, for Saleh Saddam, who are two of the boys, two of our teenagers, our Ambazonian teenagers, who were murdered on January 24th and 25th last week in Old Town. This moment of silence is also in memory for one of our favorite sons. This is none other than Honorable Daniel Teko, also known as Daniel Cool, who was our ambassador to the United Nations in New York. We, the Ambazonians, thank you for your service, Honorable Danny Cool. May the souls of our dear beloved children, mothers, our brave restoration forces, and all servants of Ambazonia, may they rest in peace and strength. Now let's get to work. President Sako released an audio this week titled "Enough is Enough." In the audio, he discussed the indefinite lockdown in Bamenda, aka Abakwa, and the message we Ambazonians are sending to French Cameroon and the international community. Our producer at large, Comrade Oben, I beg, run the tape. Fellow Ambazonians, my dear country people dem for Ambazonia, my dear country people dem for Bamenda, I salute oo. This message na for all Ambazonia Restoration Forces for inside Bamenda and around Bamenda. This message na for all Christian and all Muslim dem, all people dem wey dem dey fear God. This message na for all people dem wey dem don lost their pikin dem, wey dem don kill am, wey La République don kill am. La République dey shoot am now, dey kill am anyhow. Any pikin wey dem see am, any boy wey dem see am, dem call am say Operation Phantom, na for kill all dem so that make dem crush Ambazonia. This message na for every family, every papa, every mami, every sister, every brother wey e don lost e brother wey dem kill am. This message na for every market man, market woman wey dem don seal your shop, dem don force you, take money from you, say because you no open your shop for Monday. And right now, dem don even lock some shop dem. Na for every bensikin driver wey e no fit waka again for inside town, e no even get way for chop because of this illegal colonial DO dem and the delegate dem wey dem don decide for make life hard for we inside war. Here, this one na indefinite lockdown wey e dey start for Friday. E dey start for Friday. All we, make wuna hear this message. This lockdown, e dey start for this Friday, 29 of January, until we go tell wuna when e go stop. This lockdown, e dey start for Friday morning time until we tell wuna when e go stop. And every Monday, we go bring wuna the result for the thing dem wey we don ask am, say make the colonial government e do am. We go tell wuna the result and wetin wey we don decide concerning the lockdown. If we go give wuna window within the week wey wuna fit go out, go do business, go find bread for wuna self, for come back, we go give wuna that window. But wuna go get information only from Monday. Now wuna go get more information from the interim government. Now, I wan tell wuna why we must start this indefinite lockdown, because enough is enough. Because La République, their agenda na for kill all we pikin dem. Or now dem dey kill am everywhere. Wuna see say wuna don see am. Bamenda dey bleed, Bamenda dey mourn. Dem dey kill we pikin dem wey dem no do no nothing. Dem say dem catch dem wey dem dey smoke for some place, dem kill dem. You know how many of that place dem wey dem dey smoke wey dey for Mvomeka, wey dey for Yaoundé, e dey for Douala, for Kouloulou, e dey for all side, wey dem dey smoke all side. How many times army don go for there, e meet up people dem dey smoke, e kill dem all? This one na agenda, na Operation Phantom wey La République e don start am for say dem wan kill all we boy pikin dem everywhere, all over the place, so that make dem crush Ambazonia. So we dey start this we indefinite lockdown with mourning. This weekend, we wan dedicate am for the people dem wey dem don kill am. We wan also dedicate this lockdown for the store dem wey dem don lock am illegally because dem no operate for Monday. Wey dem sef sef wey dem dey get army tank and body armour, dem no fit operate freely for Monday. But dem want say make we mami dem, we papa dem, we brother, we sister dem, make dem operate for Monday. Make na dem get problem. Dem don run for their offices dem. Dem no fit be for there. But dem want say make we disobey. We go for inside store for Monday. And dem don lock people their store, dem no fit even open am, even take chop or buy chop. That store dem must open all. I don hear say colonial illegal delegate don try for open some. You no go open some, leave some. You no go open some, you say, okay, dem go glad now. No. If thief man enter inside my house, e thief my thing dem all. E come, e dey come give me the thing dem one by one. Me, I no go thank yi. So I no thank you at all. I wan tell wuna say enough is enough. This lockdown must continue. You must stop. This colonial government must stop all the money wey dem dey take am from we. Bensikin dey go for inside town, e go go pay toll gate 3,000 francs for one day. How much e go work? Which kind slave that? How many people dem dey pay that kind toll gate for Douala? How many dem dey pay am so for Yaoundé? How many dem dey pay am so for Mvomeka? Which kind suffer that? Which kind slavery that for inside we own country? That toll gate must stop. That toll gate must stop. The store dem wey dem lock am, dem must open am. The one dem wey dem don open am because dem don take bribe, dem don take money wey dem force we people for pay dem money before dem open their store, dem must return that money, and we need the evidence say dem don return that money before we go stop this lockdown. And listen, if you be Christian, pray for your house for Sunday. Whether you be which kind Christian, pray for your house for Sunday. If you be Muslim, pray for your house for Friday because of this lockdown. If e be say you no dey on the side of La République wey e dey kill we, then you go understand why we must mourn. You go understand why we dey cry. You go understand why anybody wey dey torment we people dem, we mami dem and papa dem for market, that mean say this na devil, and say why this suffer must stop. If you no hear this order, that mean say you be against we. Everybody must follow this order. Total lockdown, no bensikin outside, because you dey in solidarity with the one dem wey dem no fit circulate again. No taxi outside because na total lockdown. No movement into and outside Bamenda. Okay, but I don hear say some stranger dey wey e comot for Rome, wey dem dey call yi say Cardinal Pietra. E wan come church for Bamenda. Unfortunately, e no dey come na for come mourn with we. E no dey come na for come know why dem dey kill we and wetin for do for stop this stuff. E dey come na for church. Maybe some people dem fit escort yi come wey na La République terrorist. But Ambazonia Restoration Forces, hear my voice. Make wuna no attack that convoy. Wuna leave the man, make e enter, make e go. Because na disgrace say since wey dem dey kill we for 4 years, yi Pope, e never talk anything for force La République for stop this genocide. But e wan come for Bamenda wey dem dey still kill we. We don die now more than 20,000. E dey come na for go church. Make e enter that church yi one. Because e don come na for cry die. E don come meet we for cry die. Yes. If e come meet we for cry die, we no go leave cry die go tell yi say, go greet yi as if thing dem dey normal. Thing dem no dey normal. We dey for mourning. So the mourning continue till Sunday. Stay inside your house. Because I want say, make that man, make e go for that yi church. Make e start ask am say, na wetin dey happen? Then dem go tell yi the story wey dem no wan tell yi. Because if dem be tell yi the truth, e no go come for inside Bamenda. E instead talk na church, e fly go yi back. instead for kam know exactly wetin dey kill 20,000 people dem for inside this country. So everybody stay for house. Restoration forces make sure say you no allow any flesh and blood comot, even waka with foot, say you dey go for inside that church, or you dey go for any place, or you dey waka for road. Total dead silence. Dead silence. Dead city. Total lockdown. Nothing no dey enter Bamenda, nothing no dey comot for Bamenda. The only people wey we authorize am for Sunday, na that man e convoy wey go come. We no go attack am in any way. We go allow am for come in, go out. If e go come na by air, we no go shoot am. We go allow am make e come in, e go out. Na so e dey. But no man no go dey for dey for tell you say welcome. And if you comot say you wan comot, say you wan go against the lockdown for any reason, restoration forces, take note. Take note. Take note and make sure say nobody no break our law. Nobody no try for pretend say we no dey mourn. Nobody no try for pretend say our people no be oppressed. Nobody no try for pretend say this colonial government e no dey try for suffer we inside this war, or say the war don finish. Stay indoors. If you be don ever go against ghost town, no try for this one. If you don ever go against lockdown, no try for this one from Friday, Saturday, Sunday. We continue. By Monday, we will give you update for ABC about wetin wey the colonial government don comply with and wetin go happen next. If dem never comply, we will give wuna any the information wey we get am, which day wey we go get a break, and then we continue. Because we go continue until this government for La République, this colonial government for La République, e know say this country na we country. This country na Ambazonia. This country na Southern Cameroon. Southern Cameroon na for Southern Cameroonians. La République na for La Républicain. Thank you very much. Abakwa, Bamenda, I know we. Make we make sure say we stand our ground. God bless the Federal Republic of Ambazonia. I no hear you. So, sorry about that, folks. I was showing, what do they call it? Meeting etiquette, where you mute yourself while something else is playing in the background, so you're not interrupting the show. So my apologies. So as I was saying, Dr. Ayah and Comrade Walters, when you listen to President Sako's speech and you watch the video of our young brothers and sisters protesting in the streets, you recognize that enough is indeed enough, as Dr. Sako titled his presentation for the week. You know, ghost towns, AKA Country Sundays, are a unique form of civil disobedience where Ambazonians get to show French Cameroon and the international community that though Mr. Biya can rig elections to fool the world that he has popular support, in Ambaland, we have no love for him or the forced unity he is killing our people to preserve. Dr. Yaya, what is your opinion about the importance of Country Sundays as a pledge to liberty by the average Ambazonian in Ground Zero? Absolutely, a very, very powerful tool. You know, you have a lot of people, or a lot of our own actually, will say, "Oh, I don't like violence, I don't like the killing." And this is what they forget. We started this resistance with complete, total civil disobedience. There was no violence, there was no confrontation, there was no attacks, except from the colonial genocidal military forces. So this is a very, very powerful yet peaceful message to the world and to La République du Cameroun government that we mean business. And we've seen this across history. In the days of Martin Luther King, he was a champion for, you know, peaceful disobedience. And you had Mahatma Gandhi, you know, and all those other great names who actually followed the path of peaceful resistance. Until we were forced, you know, to step up the game and defend ourselves. So it is a very powerful tool. A lot of us, of course, it causes a bit of discomfort, some discomfort, a lot of discomfort, I should say, to our people. But we should not miss the message, and we should not let our distractors use that message, you know, and twist it around to say we're causing pain to ourselves. The president actually explained why we're doing this, because this is the mess. It's a very powerful message. It seems like a stupid thing to do. It seems weak, but it is telling the people who is in charge. So we know who owns the land. When the president talks to his restoration forces and he says, "Listen to my voice, restoration forces, hear me." That is a very, very, very sound message he's sending. And our restoration forces did listen to him, and we're so proud of them. And that's why we keep saying, "Ground Zero, you are our true heroes." So it's just marvelous. That's the most powerful weapon we actually have in this revolution. Thank you. You know, we have always been the civil partner in the history of that fake union with French Cameroon. We've always been the people who use the force of argument, and they just don't listen. French Cameroon, CPDM, Mr. Biya, they just never listen. I mean, those of us and those of you out there, my fellow Ambazonians who are parents, all of us know that you cannot, if you have a recalcitrant child, a child that misbehaves all the time, you can't always talk to them and be pleading with them and be pleading with them. Eventually, you get for kong na head. You get for nyate their ear. You get for slap them. I mean, na so e dey, and that's exactly what we're forced to do. Comrade Walters, as the president said, enough is enough. Bamenda dey bleed, Bamenda dey mourn. Dem dey kill our pikin dem for nothing. La République's agenda is to kill our children. You know, French Cameroon killed those four teenage boys and claimed it was because they were caught smoking in a building, Comrade Walters. The president reminded us that French Cameroon soldiers have not been heard to kill French Cameroon teenagers who are also smoking in their towns of Yaoundé, Douala, Bafoussam, etc. How clear is it in your mind and in the mind of our fellow Ambazonians that enough is enough and we will not share a country with these French Cameroon bloodsuckers? When you listen to the president and he's explicit in regards to this very unfortunate act that happened in Bamenda, you will actually come to understand that the president is the kind of person who is actually in touch with Ground Zero. As soon as that incident happened, the president was already out with members of his cabinet to discuss and to see exactly how they can find a solution to that issue. The president has actually made it very clear that this week is a week of mourning because he understands the impact of such a untimely death. What is more touching to us is that the excuse that they gave about what is happening and the reason as to why they kill these innocent children, you can actually see that these are people who are heartless. These are people who have no feeling for human dignity. It seems as if they have betrayed, they have lost their conscience. If somebody says they saw some people taking smoking in a particular area. We ask ourselves, if you were killing people because they smoke, why don't you also exercise this kind of killing all over the 10 provinces? Because we know very well that anywhere in these 10 provinces, you will find people smoking and drinking. So it's to tell you exactly how they have a mission on this land. This mission is not a mission that is starting today. It's just that we were quick to realize their hidden agenda. That is why we decided to say, no, we have to protect ourselves. We have to guide our land. And you can see how they are exposing their actual mind and their actual attitude towards us. The agenda is to actually eradicate everybody within this land. And then gradually, those who are coming here now to inherit this land will be foreigners who will now take themselves as the actual habitants of this land. If you want to see what I'm saying more glaring, is the issue like what happened in Britain when they went over to what we call Australia. The Aborigines, before they discover, they had lost their land. The same thing today, even in the United States, the Red Indians realized that they were no more having the space. But God forbid, we are not going to take that with this modern time. The president has made it very clear that restoration forces take note. Now, at the moment, even those who could not see the reality, I'm very sure that everybody now is very aware. And now I am sure that the approach towards the restoration of our statehood is going to be different. It's going to be different. And we are not going to emphasize on how things are going to be, but we just want to assure the population, we just want to assure our people that things are not going to be the same. I think we are people who believe in a gentle approach. But when you are pushed in a way that you no longer have a way out, after we have exhausted all possibility to see that we take a peaceful way to resolve our problem and to live in a land which our own, you can see the answer that they are giving to us. Consequently, we are now well ready and understand what we have to do better. Thank you. You know, the president referred to the, I guess, the code name that French Cameroon is using to carry out these atrocities on our people. He referred to it as a Operation Phantom, and all of us know that a phantom is like an apparition, is like a ghost. And when you think about it, the way La République has been operating in the killing of our people, it has been like a phantom. They come in clandestinely, they kill our people, and then they disappear, and then they try to blame it on Ambazonians. So, you know, I think that is a really apt moniker for what La République is doing. They're in Operation Phantom to kill all of our people. So, Dr. Yaya, in the president's statements, he dedicated this lockdown to the owners of the stores that have been illegally locked by the colonial administrators. The French colonial administrators want our people to operate stores to generate income that will pay colonial taxes that will be used by French Cameroon to butcher, maim, and rape Ambazonian children, mothers, and our men. Last, Comrade Oben, I don't know if you have the video up about one of our mothers who was in the market. You know, last week we saw one of our brave mothers, or should I say motherses, in Bamenda Market, boldly telling the appointed stooge French Cameroon mayors of Ambaland that they are being driven from their offices because the people of Ambazonia did not vote for them. One of the slogans leading up to the American Liberation War against Britain in 1776 was, "No taxation without representation." Dr. Yaya, what sense does it make for Ambazonian people to open their stores and then pay taxes to a colonial government whose stooges do not represent our aspirations and aid in the killing of our people? Absolutely no sense. Absolutely no sense. I mean, that is just terrorism, that is subjugation, you name it, because they've got a lot to do in their land, in neighboring La République du Cameroun. There's so much to be sorted out there. There's anarchy reigning there. There is poverty. There is a lack of good schools. They have so much to worry about in La République. So they should leave Ambazonia for Ambazonians. We cannot be forced to pay tax, like you rightly said, to a government that uses the money to commit genocide against us just for being Southern Cameroonians and standing for our rights. So it absolutely makes no sense for that to happen. And this is one thing our people have to understand. Yes, there is the pain of, you know, giving up your business or making as much gains as possible. But look at it this way: there is more pain even to the enemy who uses that to his advantage. Look at the taxes they impose on our people. A bike rider, for example, and this is supposed to be most often university graduates who ends up being a bensikina because there are no, you know, there are no jobs, no opportunities. And you tax that person to pay $3,000, sorry, 3,000, what is that, their funny money? Anyway, we don't want to call it franc CFA. You know, it's not realistic. So this is very clear. This is a, what should I say, a government, you know, a terrorist government that is just out to extort, you know, from the poor. And we're telling them, do that in your country. You know, put the toll gates in your country. Impose on your lazy people, you know, to open shops all day long. We don't have a problem with that. But for us, on a land in Ambazonia, in Southern Cameroon, we're saying Mondays are country Sundays, which means complete ghost towns, and our people respect that to the core. And you see them using all sort of fraudulent methods to push our people into this. They even go as far as bribing them, some of them. Again, when we say them, we know that we have a lot of infiltrators amongst us. Everybody who has a shop in our territory is not necessarily a Southern Cameroonian. So let us be aware of all the statistics. So they go as far as, you know, bribing them to keep those shops open on the Mondays in order to show to the world that, you know, that defiance is no longer there. But we know the truth. We see women who stand up boldly, you know, standing for their rights and actually defying this corrupt system that is trying to impose itself on a different land. Thanks. You know, Dr. Yaya, freedom fighters all over the world and in history are the inspiration of Ambazonian people, from Somaliland, Eritrea, and especially the United States of America. These are our inspiration. To French Cameroon and its kleptocratic government, I say to them, as the Americans said to the British, no taxation without liberation. Comrade Walter, actually, Brother Oben, I don't know if you have the video available of the. Actually, no. Hold on to that. Hold on to that thought. Let me bring this one up for Comrade Walter. Comrade Walter, President Sako, how our dear brothers, the Ambazonian Bensikin riders, these people are the ultimate hustlers in Amba land, are taxed on the road 3,000 francs CFA per day from the colonial thief, from what I call the colonial thief collectors, in order to pass through town. Our president asked if such toll gate taxes are demanded from French Bensikin riders in French Cameroon towns. Brother Walter, is what is good for the goose not good for the goosey pikin dem? But then again, when you look at it, French Cameroon refers to us as l'ennemi dans la maison. They refer to us as Biafrans, Nigerians. Personally, I'm proud that they see us as being like those who live on the other side of the Akpayefe River, because our Niger brothers and sisters are no nonsense, take no shit people. And that's who we Ambazonians are. We're like that. No nonsense, no take shit people. What do you say about this, Comrade Walters? For sure. You see, the issue of taxes, you can understand here that it's as a result of the bankruptcy which they are facing. It tells you that this war has actually drained them a lot. You know, they never expected that they were going to go for over even 6 months. But now we are getting into the fifth year of this war. So La République has actually exhausted all ideas. Financially, they are extremely destroyed. So now they are being so frustrated and they felt that they can put the burden but on us. You know, there can be no taxation without representation to start with. These people that they are expecting us to pay tax, you pay tax. And when you pay the tax, you have to see the result of what the taxes you are paid. Tell me the whole of Bamenda and all the outlets, one good road. I mean, one. Where is it? Look at all the hospitals. Which of it can you call a hospital? None. Pipe-borne water is even so sad. If not just say God has just blessed us that we have natural springs that we could fetch water and take care of our domestic issue, tell me we would have been in hell. Electricity, after 2 seconds, it is off. That is, it's so inconsistent. Then this tax that you are collecting from people, you are distorting from people, is for what? What is even sad about it is that this money that they collect is not going to the coffers of Southern Cameroon in order to run their affairs. It goes to the individual pockets. And so give us reasons why we have to continue to pay this tax. So these are the things that people can see that we have a reason to rise. We have a reason to put an end to this. And that's why the president drew our attention to remind us, because the information had come to his desk that this is exactly what these colonial intruders are doing. The other day, we heard that in Matazem, where they usually stand there and collect this tax, they were visited. And I want to tell them that, as I'm repeating, the approach this time is not going to be the same. This time, we are not going to talk things over the air. But they say actions speak louder than words. Everybody from the nooks and crannies in the Republic of Southern Cameroon, they can now understand what is going on. So I want to believe that henceforth, we are not going to take anything now for safari tour. It's going to be a full-scale liberation, and we are ready to pay the price. Indeed, you know, I see this our mother, you know, speaking so bravely in that crowd and addressing the Pharaoh, the Egyptians of our time. And I'm very proud of our Ambazonians in ground. They make me proud all the time, all the time. Comrade Oben, I don't know if you are in a position where you can bring up the next video. This is with regards to the convoy. Is that one ready yet? So, my fellow Ambazonians, this is the convoy of Cardinal Pietro, the representative from the Vatican that is rolling into town. As you all can see, the environment was very, very empty. So, Dr. Yam? Yes, sir. You know, in the president's statements during the week, he went on to speak about the stranger. This stranger, you know, indeed is a stranger to us because he hasn't spoken about our plight, but a stranger named Cardinal Pietra or Pietro from the Vatican Catholic Church is coming to visit our lands. You know, I think there's our children sing that goes, "If you want to know us, you must come to Amba land." I think we have a song like that. So I guess he came to Ambazonia to get to know us somehow. So the president spoke of the fact that the Pope and the Catholic Church have not done enough to pressure Mr. Biya's regime to get him to stop butchering Ambazonia people and to go to the negotiating table. We saw images of how Cardinal Pietro's convoy was coming down Station Hill very unceremoniously, being escorted by La République and security forces. He even had a military reception in Bamenda where soldiers dey be dey cut café. You're coming to visit people, and it's the military that comes to receive you. It's, I don't know, it's funny. You know, the funny thing is when you go to scripture, this is very different from how Jesus received cheering, adoring people when he entered Jerusalem, as told in Matthew 1. Oh, the irony. Dr. Yah, what are your thoughts on this, on the reception of this cardinal? The irony, no, e no easy. What are my thoughts? You've said it all. The church was supposed to be, you know, a representative of Christ, a Christ-like body, you know, who stood for the oppressed, who stood for the vulnerable, who stood for the suffering. But that's not happening anymore. And so, first of all, my personal message is we were brought up brainwashed, I'm sorry to say. And this has nothing to do with godliness. Continue to worship God. Like the president said, pray to your God wherever you are, whether you're a Muslim, you're a Christian, stay at home and pray to your God. Because guess what? God left the churches. God left the churches a long time ago. Because in churches, all you see is politics. You see the church taking part or assisting or facilitating a genocide that happened in Rwanda, that is happening in the southern Cameroons. You know, we have all these ceremonies happening in Vatican where you go. I mean, when you visit Vatican, those who've been to Rome, you see all, you know, the riches, the gold and silver, a lot of that from Africa, you know. And yet, these countries where these things or these natural resources come from are the poorest. And then, you know, on feast days, we have all the ceremonies, the Pope washing the feet of the humble or the prisoners. You know, when we do those things, is it just for the television? Because this is the real time the Pope has to wash the feet of the people. The feet of the southern Cameroonians are in deep shit. The Pope can at least say something. He's powerful. He's powerful enough to say something, but he hasn't done that. So to us, we just have a politician who is part of, you know, the whole machinery of the leadership of the Catholic Church coming in for business. Apparently, he's coming to, I don't know, after a new bishop is nominated or appointed, something has to happen. I'm not sure what that is. So, yes, we have a stranger in the house, because if you come to visit a mourning people, then you first of all have to wear mourning clothes. You don't have to be in ceremonial, in a party mood, so to say, because he was walked in as like a prince, so to say, you know. But thank God we have a president who is such a gifted person. He's a visionary leader, and he warned our restoration forces. Even though this man is not for us, let him be. Let him patrol with his, what do you call him? Accompagnant, with his people from, you know, the military. I've never seen, you know, why is the military escorting a religious figure? Yes, security is important, but the military is not, the use of the military is not for security for day-to-day life. I think that's the work of the police or something like that. But anyway, it is none of our business. And it is a shame because you have the population of Ambazonia putting in everything to build their churches, you know, from the poorest, you know, to the richest, to build these churches. Yet the church itself, the leadership doesn't really care about the people, about their suffering. So I am hoping and praying that despite all this facade of ceremonies that seemed, or that maybe gives the impression that everything was okay. Of course, everything wasn't okay. Seeing those crowds of people we saw in the church is, you know, the church has its own internal structures with bishops, priests, deacons, and all the seminarians. So they would have pulled all of them and the different groups, the Catholic Women Association. My respect to those who are doing the work of God, but believe me, the leadership is not, and they have to be called to order. Thanks. I probably swayed off the topic, but yeah. Oh, no, actually, no, you did not. And as a matter of fact, I mean, I swear it's like you're reading my brain. Answer you've given has been leading me to the next question that I want to ask Brother Walter. So, you know, Walter, sorry. Anyway, he always has something to add. Yeah. Actually, I mean, Dr. Yah, you are correct to say that our people have been brainwashed by these religious systems, these external foreign religious systems. You know, Comrade Walter, Patriot Walter, the Catholic Church romancing with evil goes way, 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 way back into antiquity. I entreat my people to read about the papal orders, the Dum Diversas, that instructed Europeans to colonize and enslave the native peoples of the Americas and Africa. And as far as I'm aware, these instructions from the Catholic Church, these papal bulls, have not been rescinded or canceled. So the order is still out there for Europeans to continue to enslave the peoples of the Africas, the Latin Americas, the Aborigines and the Australias, the Asias, and all those places. Those orders are still out there from this Catholic Church that African people are guides to and attending masses for. I have a hard time understanding how my fellow Africans adhere to a church where a majority of its followers currently reside in Africa, South America, and in Asia, but the church is incapable of electing an African or Latin American pope. It should really bother every that Mr. Biya murders Ambazonians Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, goes to Catholic Mass and receives the sacraments from the Catholic Cathedral on Sunday. The world we live in. What can the Catholic Church do to redeem themselves for not standing with we Ambazonians who are persecuted because of righteousness? It should be noted that though Ambazonians seek the kingdom of heaven, we also seek our own heaven in Ambaland. Comrade Walters, what do you have to say? You see, I may like to actually break this thing down to Pidgin because I want my people down there to actually assimilate it. You see, the Roman Catholic Church, I decide to use the word Roman Catholic because their headquarters is in Vatican. When we talk of Catholic Church, it's referring to all the churches. But when we specify of the Roman Catholic Church, is what we have today. Abeg, break am for Pidgin. You be talk say you talk am for Pidgin. Yes. Na wetin wey we get am today. That Roman Catholic Church, their headquarters, their big man, e stay na for Vatican, wey dem dey call yi say the Pope. Mami and papa, my sister and my brother dem, wuna see am, eh? Some philosopher be say war bring development. This development no be only for technology, but also to develop the mind for people, for move out the yoke, for open their mind and turn them around so that dem fit see things dem more clearly like before. And na why that you see this great remark come up say, you go fool some people dem all some of the time. Or make I talk say you go fool all the people, all the people, some of the time. That mean say sometime. You go fool some of the people dem. That means you go fool some particular people dem all time. But you no go continue for fool all the people all time. In those days, when dem be come out with gun, dem shoot for up, we all dey run. When dem shoot one man, no man now no fit comot. But wuna see am say time don reach wey we no longer dey fear that die again, because we don mean wetin we want am. If we don mean wetin we want am, how e happen say mami dem dey stand up for market for this kind time, dey talk for inform their people wetin dem get for know? So na for tell wuna say time don pass wey you fit fool people. See am, imagine say for long, long time wey we dey grow, when wuna enter for that church, dem play this thing, dem sing some nice song, wuna dey comot, wuna be satisfied. But after that, wuna situation no dey change. Country still be the same. Most of these places wey you see am, something wey we dey call am say networking. Na why you see Roman Catholic Church na a network, na a universal structure. That mean say order dey comot for Vatican, come reach for down for Southern Cameroon. E dey comot for Vatican, go reach for Buea. E dey comot for Vatican, come reach for Bamenda. E dey comot for there, all over dey get na some network. So wetin I wan make wuna for understand about wetin wey dey happen about the structure na say wetin? Church no be bad thing. The leader dem no be bad people. But I wan make wuna understand am say, unfortunately, if you find yourself for some society wey e be dominated by occultism, no matter wetin wey you do, wey you no get that place for authority, you no go succeed because dem go force you make you accept am. Na why that you see many of those priests dem wey dem don stand up for talk the truth and for bring reform, dem kill dem for Cameroon. Many. You don ever hear dem talk anything about am? No, dem no wan talk about am. I wan make wuna understand am again say all the time wey the Oko Grand Master don come for Cameroon, e don pray, do those things, e don help for hold we like this. But time wey people dem be don start dey see things, dem start discover wetin mean true prayer. No be this prayer dem wey dem don go recite am for we, kill am, every day we dey make am. Holy Maria, Mother for God, pray for we. Just, you see, we no want that one again. We want prayer wey dey comot for we own heart. We want prayer wey you sef sef dey feel the impact wey you dey pray. Na whether you see time wey e be come the second time here wey things dem don change, revival don take control. E reach for airport, e start dey cry. I mean the Oko Grand Master for Malta. E cry so water comot for yi eye. The second time e sumugu yi sef, e check say e go better. No. Prayer dem be too much. E go, e wan make some few hours, dem say e don die. So you see the difference. Because e be be na part of dem. Wuna check say Biya no be part of dem, na their part, na their scheme. When e come here, e dey come here na say wetin? You feel say e no be aware of wetin wey dey come up? Ma tell wuna clearly, ma broke am for wuna, make wuna understand very well. Before e wan come here, ma tell you, many pope dem recently in 2 years, dem resign. Dem be resign because of wetin? Dem be don go for there say make dem see wetin wey dey happen. Dem realize am say the expectation wey dem be really want am and wey dem be expect say church go be, e no be dey na so. Dem try say no, make dem reform so that we fit dey see the good thing. No. The first one be na German man, e resign yi. E say, "No, no, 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 I no fit continue this thing." Another one resign. When you see anyone come shidon for there, e no resign after 2 months, 3 months, 6 months, you know say na cultic master. E don accept the way that thing get for be. So my prayer na say wetin? War dey bring development. This time as e don come up so, all Southern Cameroonian dem so, wait, dem don see am with their own eye now. Wetin wey people dem be dey talk about this Roman Catholic people. You know, in those days, when you wear that bishop, when you wear that cassock, you put that nice thing, you hold cross, you dey waka so, dem dey think say you be Jesus Christ. Think for instance, Pope be don come one time for Bamenda. The whole Bamenda airport be be full. Full. No man no be dey guide yi. But see wetin wey dey happen now. The whole road be dry. That man go come so, e don see am. But no check say e go talk one thing. The reason why e dey come now for this time, ma tell wuna, no be because e like we or e like wuna. No. Wuna know why? I go tell wuna. Look, these people dem dey do assessment. So much money dey comot for here, dey go for Vatican every time wey dem don gather am for church. Mami go go suffer under sun, sell yi small jama jama, sell yi small egusi, carry money for Sunday, go give am for that people dem. Dem go gather am all, gather am all, send am for front. We go meet up some man wey dem dey call am say Pope for some country wey dem call am say Vatican. Dem dey build their houses, take care for their old people's home, arrange their country. Make I tell wuna, wey wuna no know wetin wey dey happen inside for this Europe wey we dey. Look am, Britain, number one person, wey the very person, the architect wey even sell we, e be revolt against this very thing wey dey revolt now about this Roman Catholic people. Go read am for history, dem call am say Glorious Revolution. The Romanization of England. England see am say this people dem dey take their money every time, dey send am for Vatican, dem dey get poor. Why? Dem stop am, dem revolt. Dem wetin wey dey do am so, dem come stop am. Time don reach wey we go form wetin we go call Ambazonia Church. If you wan still be for Catholic Church, we say Ambazonia Roman Catholic Church Ambazonia. Wey mean say that cover go be for Ambazonia. All that money wey dem collect am go be for Ambazonia. We go use that money, we do wetin we call coordinated development. Wey mean say that money, we go dey use am for make road. We go dey use am for put pipe bang water. 1 franc, I mean say 1 franc kobo, no go go anywhere. E no go go anywhere. Dem go come fright wuna. Hey, wuna get for give money. If no be so, you no go go heaven. Hey, if you no go give money, if no be so, you go die. Die wetin? Na me I don talk. Make we see which man go die before. I go dey here. I no dey go nowhere. If I wan die, na my time don reach say I die. No be because say I point out wetin wey be true. Look at the people dem wey dem don shidon every time. Dem claim say dey so dem be na religious people. But na these very people, ma tell wuna, na agent dem for everything wey dey happen for that Bamenda. If you no know, na agent. Because dem get many ways dem wey dem fit get information for we. Inside police o, na network dem get am. Inside army, na network dem get am. Inside security, na network dem get am. Dem know every nooks and cranny wetin wey dey go on. As I tell wuna, na a whole network. The time don reach wey all Ambazonia their eyes so whip, e don open. And I thank God for the visit for this man. This man come na for come open we eye, make we see wetin wey dey go on. But e no know. E don come for come tell the whole Southern Cameroonians say, listen, na so the Roman Catholic Church be structure, na their game dem this wey dem dey play am. I tell wuna, we don demonstrate inside Europe here for Vatican and for Italy. We don demonstrate for front that house wey Pope dey stay. You see wetin we dey with placard. We don send all kind letters from all angles, from the United States, from Britain, from Canada, all over for Vatican, through their Pope, through their bishops. Make e go reach their big man. No check say dem no know wetin dey happen. Dem be informed. E no dey come here na because e like we. E dey come here na for come check why money no dey come the way e be. So na for remind yi say as e comot now go, if e say sometime don come, come bring that Christians dem, because most of the people wey wuna see am, no be even people, na just like catechist woman and yi brother, dem don move am say wuna come outside. Uniform na wetin? Dem fit sew that thing give any man wear am. Dem go dey there, dey make that their noise wey dem make am, you feel say sometime na thing. Na scam. Na scam. How many bishop dem dey for there? No be dem don talk say dem no get for go out woman? The biggest scandal for the world about sexual abuse na who? No be dem? Why wuna dey deceive wuna self with those things? The few dem wey dem be righteous, you don see how dem don stand firm and dem dey rebuke dem. Dem dey excommunicate dem, but dem dey accept am, go for a different place, continue for worship God. But these hardened criminals, I'm telling you, those dem wey dey shidon for that place, the bishop dem, the cardinals, all dem, even those politicians dem, that old pa dem, dem be far better than that people dem. Because e better for make yourself say yes, na wetin wey be, than for pretend for show say you be man of God, but when you be hypocrite. And na the very thing wey dey happen with those people. Wuna don see am when dem be catch one, dem say make dem leave am, dem leave am. But now you see yi statement. So I don tell wuna, if you wan accept for follow Christ, you must be able for ready for say no when na no. You be able for say yes when na yes. Wey mean say even at gunpoint, you no get for change, because you know say your world no be this world for here. Na your world na the world wey God don keep am for you. So you no get for fear. Philosophy and theology na brothers. So I dey talk like man wey I know wetin I dey talk. I know that scripture perfectly well from Genesis to Revelation. So no man no fit come frighten me about this issue. I dey tell wuna say time don reach for change, and the coming of this man na very important thing, and wuna go see am. The president be don reiterate am. E draw wuna attention. Wuna leave yi free. Wuna no disturb dem. Make e come. When e come, come see am, yi sef sef go understand wetin wey be. Now na mixed feeling dem get am. You don waka enter the whole Bamenda, you no see one fly. How manage? In those days, dem be get for stand from both sides. Na so dem dey wave flag for yi. Na so dem dey sing song. Na so dem dey chant. But nothing no dey happen. And so you dey see na military with gun from left and right, east and west. Na which kind one that? Na which kind one that? So e go go back, understand am, and e don send a strong message for wetin wey e be. We go continue for inform we people, and time don reach for that change. I repeat again, war, the liberation, revolution dey bring reforms, and that reforms time don reach. Chai! Comrade Walter, man, look, you bring am. You talk how Ndiefi be talk am now. You talk your under belle. True, true. You talk your under belle. Look, I wan repeat am again for my people dem for Pidgin as you too, you don. The Catholic Church, a majority of the people dem wey dey follow the Roman Catholic Church, dem dey for the countries dem wey dem dey for Africa, Latin America, and Asian countries. But the Roman Catholic Church wey dey for Rome, dem no be capable for elect man wey e look like wuna, wey dey look like we, wey dey look like our Latin American brother dem, wey dey look like our Asian brother dem. If the people dem, the Roman Catholic people dem, if dem really wan show say dem love we, make dem deny Biya, make e no dey take sacraments dem. Because Biya get blood for yi hand. E no fit dey enter the temple of God. Even though temple of God be, e dey for you sef sef. All wuna know the movie from that Nigerian movie, dem talk say Christ in me, no, your body na temple of God. But make dem no dey leave Popo, make e dey enter any temple, any church, dey take sacraments when Popo hands, feet, hair be drenched in the blood of Ambazonians. If the Vatican wan really show say dem love we, na the thing that wey dem get for do. Or before dem wan see am, no, we go start dey do like how our guy dem be dey protest for France. Remember that chant, no? Paul Biya, assassin, Macron, complice. We go start use that one for Vatican. We go start dey call dem say dem be na accomplice for Paul Biya and the thing dem wey dem dey do for we. Brother Walter, thank you for that passion, yeah. You hear, no? Dr. Yaya? Yes, sir. What message, Dr. Yaya, about Ambazonian resilience and conviction to be free do you expect Cardinal Pietro to go back to Rome with when he sees, as he's seeing this very silent Bamenda, this Abakwa town wey e be very bustling and energetic? So, which kind message you want am make the Cardinal Pietro go with am back for Vatican or for Rome? Yes, I hope say as e be carry inside that motor dem, yi eyes dem at least be be open, you know. So if dem no can give yi document wey dem write wetin wey dey actually go on, yi sef sef go do yi own assessment. As Comrade Walter really explain am so well, we know those days dem. When Pope dey come, people dey used to, we almost used to get stampede, you know. The place dey be jam-packed. But even this ghost town, we never see am before. And President in his speech be say, "Silence." And there was really silence. That to me is a very powerful message. Like you asked, you know, at the beginning, where you say, how strong, what is the meaning of all this ghost town? So, I mean, you could hear a fly actually buzzing around Abakwa town, which was amazing, amazing, amazing. So, yes, La République no go give you any, e no go tell you anything. Secondly, if the church, the local church, dem still no tell yi anything, at least yi eyes dem see for yi self. Because e don see other pope or papal visits for country, and e see it's a whole frenzy, you know. And this was nothing close. As we don see am, this one dem na relatives, in-house church people dem, you know, wey dem be get for dey dey at all cost, you know. And thank God we will be people dem wey dey respect human life. President say make no man no attack dem, and they had their show, their staged up show. But the population of Bamenda did not come out. Anybody, I be read an article from a comrade wey e actually grow up for Big Mankon and, you know, grow up for know that church. He said that is nothing close to having a full ceremony. We get even ordinations dem wey you get the church dey be full, so the people dem dey ride far till dem dey for wetin junction. But this clearly, you know, the optics and all the uniforms and all of that, they give a grandiose ceremony, but that ceremony only happened there. The town was not part of this. Bamenda people, dem no participate in this. So that was a very powerful message wey that cardinal supposed to take and go back if he's a man of truth, if he's an honest person. And we hope say make e be a person of conscience, because in as much as we fit defy, you know, or criticize a system, you always get some good seeds amongst them. So I want just give yi benefit of doubt. I just want give yi a benefit of doubt, say e be a man of conscience and e dey take the suffering of the people important. So let him see and let him go back and report to the Pope, who seemingly doesn't know what's happening, you know, wetin wey e actually see. So yeah, na my hope that. But we Restoration Forces dem make we so proud, so proud, and we know yet again who owns the land. You damn right about that. You know, the interesting thing that say, you know, we want give yi that benefit of the doubt, Dr. Yaya, say e be a man of conscience. I know we try our best for give yi that benefit of the doubt. But, you know, my brother Tafusi, e dey ever talk am say when snake bite you, when you see millipede, only stick wey you dey find am for match that millipede yi head, no, e no easy. So na why the high blood dey we so because I don't know. So in continuation with the idea for give some room for maneuver for express yi self time wey e go back for Vatican, I want bring up some statement wey Cardinal Tumi be make am back for August 18th, 2020. Christian Cardinal Tumi, e be recorded for French Cameroon TV, wey e dey talk say a Christian is a rebel. a rebel against evil. Na Christian Karl Ntum yi talk so. A Christian is a rebel, a rebel against evil. Christian Karl Ntum yi be talk say most of the killings is done by French, is why yi talk say is done by the army. But we know the army mean say French Cameroon, not by these boys. Make I repeat that again. That killing dem wey we dey see am for Ambazonia so, Christian Karl Ntum yi be talk say e be done by the French Cameroon army, no be by the Ambazonia Restoration Forces. I know last week we be see how Karl Ntum yi be dey make lie dem, e be dey give some kind contradictory statements wey e be dey depart from these statements wey e be make am back for August, you know, several months ago. Comrade Waters, when you dey hear Cardinal Ntum yi dey speak, coupled with the fact say Biya yi minister dem, dey be na known liars. You know, Mafany Musonge be talk say Anglophone problem no dey. Atanga Nji, Mr. Boises, e be talk say Biya don win that war for. So when you take all these things dem, then you dey see Cardinal Ntum yi dey talk all the talk dem so, you be surprised for see say that the fear of Mr. Biya results in the end of wisdom? Comrade Waters. You see, wetin wey dey happen here na say Cardinal Tumi be be na someone wey everybody be respect am, wey e be be na man of yi words. He was a no-nonsense person. He knew what it means, the calling and the acceptance to be a servant of God. But at the moment, my best advice for Pa na say e need for retire and for rest. Because every human being on earth, whether young, whether dem make you na how, when you don reach some certain age, your brain no dey work again the same. At least everybody, even physician, dem go help we for tell we wetin I dey talk for here. When you don reach some certain age, I mean, we dey call am old age, your brain no dey really work again. So sometime dey be, I wan believe say Pa dey flip-flop. E dey talk this one, forget this one, talk this one, forget this one. But before, you can see the changes dem wey e don take place. So sometime e dey come back for yi calling. Later on, it seems as if e dey miss the way. And na the thing dem that wey I say, when you don mix up yourself again for some environment wey e be very dark, e be difficult for you for actually stand your grounds. Because wetin wey dey happen in that case na say wetin? We will call am osmosis, where the stronger solution dey draw the weaker one. And na the darkness that wey dey struggle for pull dem for some different angle, coupled with political jingry. So if you know wetin wey dey go on now for this environment, I want to say their master, he himself, e be don lost sense, talk say dem don do everything for assimilate we, but dem no wan succeed. E no be talk am because e actually be wan talk am. E just come for yi mouth. You know how wey you don put hidden agenda, you don keep am for your belle for long. Sometimes the one comot, you no dey know. The one na because you dey expect say you be get for don execute am, but the execution no dey come the way wey you dey wait am. The execution no dey be realized. So consequently, you dey be stuck and frustrated. The thing dey wan comot, you no dey know. Make dem tell their big man for Yaoundé say, listen, Mr. Mbi Mvondo, Bartholomew Abubakari, yeah, you know say you be go for France during the symposium, you go say we don struggle for assimilate these people for more than 50 something years, we no succeed. You know so? E go tell you say when? Because e no be know when e comot. So na why that you see say goodness, evil no fit override goodness. Never in this history. When I mean never, I mean never. So my only thing I go tell dem na say there is a dramatic change from time to time. I go like for borrow the word from Thomas Jefferson. So the issue na say, this issue, all we don gradually be matured now, especially for Southern Cameroon. From the beginning, most of it will be very timid. Most of it be very ignorant about the reality. But now at the moment, you see am say the way wey we dey assume things, the way we dey look at things, the way we be courageous, e be completely different from the past. So we don reach some level and the progress na every day. When every day dem make this one, we advance. When every day dem make this one, we advance. So I wan make am clear for you say this so, the situation no longer be the same. The Southern Cameroon wey dem be think before, that 2 cube of sugar, trust me, e seem for don multiply in such a way that dem no still understand whether na that 2 cube of sugar wey dem be think about. For you for actually know about Southern Cameroon very well, the structure, historian dem will agree with me say na the same way the Zionist movement in diaspora and the declaration of the Jewish state, na the same way I see this diaspora, Southern Cameroon issue dey come up. Because most of we be persecuted from that country. We run for different countries in the world. We develop for dey different expertise. And now we be connected through our interim government. And we dey respond with gladness. This arm, e be very, very strong. Why dem call am the Zionist movement? We call am the interim government of Southern Cameroon. And na why that you see support dey come from all corner. The government don confused. When you see dem comot, go see pikin dem, innocent pikin, shoot am. Na because of frustration, dem no even know wetin for do again. Dem no know wetin for do, dem don confuse. And na the same thing wey God be do am. In the book of King, I make powerful leaders and I reduce them down to nothing. You know say sometime e dey wey Pharaoh don be confused, e no even know wetin for do again. E tell the children of Israel say, okay, wuna don over put wetin wey you call different kind of problem for my people. Today na drought, today na blood, today na insect. Take dem now, wuna take dem comot go. Time wey dem don comot dey go, you see that madness again still continue for yi. E say no, make pursue dem. So you see how the thing dey happen. Tell me the difference now, wetin dey happen with that man for Yaoundé and wetin dey happen with we. Tell me the difference. No be na confusion? When you wan see dem begin invite some man for Vatican, make e come make religion for here, or make e come bring some Christianity environment where e wan conscientize we sef, make the world for see say no, everything be okay. People dem dey come mass, dem make am open air. Na open air that, see how many people attend. Na this kind of confusion so, you see wetin dey happen for your own eye, dey havoc dem. And at the end result, na say wetin? Wuna go just drown into that Red Sea the same. Gradually, gradually, na so dem go dey go, na so dem go dey go, na so dem go dey go. Na something wey e dey exist, but e be hidden from human eyes because na something of spiritual. Dey do exist. So my idea and wetin we dey try for make people for understand na say wetin? Wuna remain steadfast. Wuna remain focused. Wuna remain strong. Make wuna no forget say the enemy even within we even be more than the enemy without. But make I tell you, because na a cause wey be genuine, and you know, evil no fit ever win genuity. That means say badness no fit ever win goodness. At the end, goodness shall always prevail. We are doing something that is just. It is just. Yep. So it's not something that we are just doing any kind of thing because, no, we are doing something that is just. Yep. This is our land in white and black paper. That is why you see, dem don tell La République, please, wuna go for Switzerland, make we go discuss now. No forget na dem be propose am. Say make we go for Switzerland for discuss because dem be know say we go reject am. Since we accept am, dem be frustrated. When you see La République reject anything or deny anything, know say that thing na genuine, know say that thing no go favour yi. And so the only way na for do na say destroy am. And if you wan discover the enablers around we and the bad people about we, na those people dem wey dem dey sing say, e dey so, hey, that sweet talk no be good. E no be good how? How will you judge something wey never happen? You don go there and you see am say no be good. And wetin cause you if you go there? Wetin cause you? Wetin be the problem? So I wan make people for understand say this confusion, e dey only help for make people for see more and more clearly say those people na bad people. And the time dey come when When you don push people so much, when the people go revolt as dem dey do am now, for bring dem back, na only God go answer that question. Brother Walter, thank you again. The thing wey I want add on top for dey na, all we know, even the Vatican and all man wey e don jar Bible, dem know say for Bible dem talk say, "Blessed are the persecuted for their righteousness, because na we go inherit the kingdom of heaven." We Ambazonia, we be persecuted for a very righteous cause. Na why for the end of the day, no, Ambazonia go be our own, and we go be a very nation, a very upright and righteous and just nation. Amen. I even want, you know, really piggyback on top your statement, Brother Walter, wey be talk say every day we dey advance. You know, Dr. Yaya, I no know if you and Walter, wuna be see that video wey La République be dey circulate am of some big, big artillery gun wey dem be dey try for show we like say dem want intimidate we. That I be see that thing though, only laugh wey I laugh, because I ask myself say, e dey like say these people, dem no ever see situation wey man dey go fight some person, no, and e bring gun or e bring knife, wey that person instead bring na e fist. So that fight e get for be na fist fight, but the other man, e dey bring na gun. Then that man wey e just dey bring e fist, no, e instead take that gun, e take that knife, and e use am for correct that man, for sample that man correctly. For me, I dey see na so we Ambazonia dey advance. Small time e go dey, no, wey that artillery gun wey we see am, wey La République be dey parade am so, we go seize that thing, turn am against French Cameroon. Na for dey wey dem understand say the thing no be be na play play. So Dr. Yaya, oh, actually, no, before I ask the question, Dr. Yaya, my people dem, my country people dem, I hope say wuna dey see that phone number for screen now, because in the next 2 minutes, actually, the phone lines dem be open now, no, but as I dey ask the question, if wuna get any comment wey wuna want make am, I beg, call that number now. Comrade Walters yi number, or if you get my number, you fit call me for back too. Then we'll share your comment for make all Ambazonians hear am. So, Dr. Yaya, we be see some video now wey Ambazonian dem for Pinyin, dem be dey flee from their homes into the bushes on the morning of Wednesday, January 28, 2021, after the French Cameroon Ekelebe dem, the insecurity force dem, dem be raid their village. You know, I want thank French Cameroonian dem for allowing their government for dey continue for dey radicalize we, for causing the hate wey we get for dem for dey increase inside our hearts. You know, e don start dey get so bad now. I dey ask myself, the way the people dem dey leave their government, wey dem dey treat we, e dey get so bad now, wey time when we go get the independence, Ambazonian dem go dey treat French Cameroonians dem the same way Equatorial Guineans dem dey treat dem. I mean, Dr. Yaya, at the rate wey French Cameroon dey go, for your mind, you think say e will be possible for Ambazonians dem for be good neighbors towards the French Cameroonian people dem? Yeah, tough question. The truth na say, when some person show you so much wickedness, I think the natural reaction or the initial instinct na for say, "I go show you too. I go back am back." But we people dem, we know say we be a peaceful people. We've been that. Whether for good or bad reasons, this is just who we're made of. Because really, if we were nasty people, if we be as bad as dem be, with all the Francophones dem wey dey live for land, we for don start dey attack dem. But again, we no dey do that. Even though a lot of them or some of them, dem actually dey help for facilitate the enemy yi work, La République yi work for actually come attack our people. Dem dey identify with people, dem dey work with enablers dem from within we own communities for actually help do this. I feel say once we don get we country, we definitely that time define the relationships dem with the different countries that we work with. E just dey like, you know, as e dey play out for international politics. This country get relationship, maybe economic or whatever relationship with this or that country. We will choose, and we will choose on our terms. But we are not a hostile people wey we ask say make civilian attack another civilian. We don talk this over and over. Let the war, those involved in war are the military and our Ambazonian Restoration Forces. They know what to do. They have a chain of command. They know what they hear from the commander-in-chief, Dr. Samuel Ikome Sako. So, as far as we are concerned, that anger, we are certainly angry. But we be a cultured people. We are very civilized. for wey we go fit actually separate, you know, the anger against the system and the anger against a person wey maybe e be as ignorant as maybe some of us be before. So, but by that saying that, we no dey talk say anybody wey e dey try for counter wetin we dey do, anybody or francophone wey dey for land, wey e dey try for defy the rules wey we own people dem dey obey am, be careful, you're putting your life at risk. You know, no take we hospitality for granted. No take we niceness for granted. You know, we're just being civil and we want to deal with the system. But if you put yourself there as a facilitator, therefore you put yourself as a risk. Okay, we get a question, it seems. So yeah, all I fit really talk na say na La République get for decide, you know, the more e dey inflict this pain on us, of course, is making the relationship difficult. When we don become we own country, you know, we go get for really, really, really define, we will be the ones to define the terms of the relationship, you know. Just so the program then after that, right? Well, I do want to express my Don finish, Dr. Yah? Yeah, I think, yeah, I think so I don finish. Unless you get some other follow up while Comrade Walter dey take the questions. Yeah, beg Walter, if you, yeah. Not really. I think the caller dropped. Okay, Dr. Yah, continue, please. Okay. I think I'm almost done. I just wanted to remind us, like, what the president said about the lockdown. The lockdown be indefinite. Mean say we know e go continue till wuna hear from the government wetin the plan be. And tomorrow, Monday, Secretary Chris go come on ABC TV and e go tell you wetin the government don decide, you know. So make all man know say tomorrow again na serious Country Sunday until we hear from our government. Thank you. You know, again, my fellow Ambazonians, the lines are open for us to receive calls. So anybody who has a comment or who has a question for my two esteemed colleagues, please, please call in. We'd love to hear what you're thinking. You know, Dr. Yah, I mean, for me, no, I understand, you know, we Ambazonians, we be na uprighteous people, God-fearing people, honorable people. I understand that talk. I understand say we be civil people, but I beg, I dey beg na beg, make we no dey act like say we be na some holier people, eh? Because when you dey look the way other countries dem wey dem be even more developed pass we, wey, like, perfect example, the United States. During the World War II, the US government be round up Japanese dem because Japan and Germany be dey fight against the US, and dem be get Japanese American citizens, even though e no be be na fine thing. But the United round up the Japanese citizens dem wey dem be dey for put dem inside camps because dem be dey suspect dem. When you dey go for war against person, you no get for dey joke. Hello? Na the thing that we no get for do this sorry hardy over gentleman, this thing wey we dey remember. So we get for fight this thing, we wan win. But Comrade Walters, I beg. Yeah, ma clarify. Comrade Walters, is there a call? Yes, there's a call. Let him just get this, then you continue, Comrade Gombe. All right. Comrade, the lines are open now. We are listening. Yeah, good evening. Evening. Yeah, and greetings to all of you. Greetings to Dr. Yaya. Greetings to Dr. Wambe. Okay. Yes, I want to contribute. I'm calling from Bamenda, Northern Zone. Great. So I want to start with what Dr. Yaya just said with respect to Francophones. Madam, yeah, greetings. Yeah, thank you. Yeah, I want to say that, Madam, I don't entirely agree with your perspective of the people that we are. Madam, we have lost more than 20,000 people, Madam, more than 300 villages. Madam, you need to go on social media and talk with Francophones about this crisis. You will know that they are the demons, they are the demons. You will know that we are acting very unrealistically to have these people still living in our territory. Yeah, they are evil, madam. Every Francophone is evil. That's my conclusion. And we have have no reason. It is completely unrealistic for us to continue to treat them, to pamper them. As far as I'm concerned, my personal opinion is that every one of them should be sent out of this territory, whatever the consequence it brings. Because these people, these ungrateful, these Indians, especially the Bamilekes, they are very, very ungrateful. They are very, very dangerous. They enable, they enable. Okay, for example, this present lockdown, you need to know what they are trying to do, what they are doing. When you go in the morning, they get up, they steal their bikes and start running in the streets. Eventually, they force our boys to come out and start disrupting the lockdown. The Bamilekes, that's what they are doing. They are enablers here. They are cunning. They go about their activities. None of them has been killed. None of them. Yeah, they insult us, they abuse us. These people are. My conclusion is that our mission, our purpose will be accomplished the day we turn against them. Because in the first place, the mere fact that we live here peacefully and give the impression to the world that things are okay. That things are okay. Remember what the former US Secretary of State said, that Ambazonians are not angry enough to bring in the war into this revolution. Ambazonians are not angry enough. We are not angry enough. We cannot have these criminals here called Francophones and expect the world to sympathize with us. So that point is not realistic, madam. Just like Dr. Ngwame was saying, to be too holy is an error. We must be realistic. We must be practical. These people are enemies to the core. We must treat them as such. That is it. Yeah. Secondly, on the waters, I appreciate what you said about these churches. Yeah, I appreciate it very much. In relation to the fact that Ambazonia will have its own church. These guys, you see, I really pity anybody who thinks that through the church, any spiritual salvation or benefit can come to them. These guys are a bunch of smart criminals who have constituted themselves into a body to exploit foolish and careless people, spiritually foolish and careless people. That is all there is to the story of churches. That's all there is to the story of churches. You cannot have two legs. Instead of using them, you are jumping on one leg. As a human, people must learn to rely on themselves. You cannot rely on people who, you need to see people who go to churches and pay tithes, pay tribute to them. People who are suffering, people who barely have enough to eat. We want everything. A neighbor gets up in the morning, he cannot greet you well. He cannot greet the neighbor, then he goes to the church and becomes a slave in the church. Father, Papa, Pastor, Bishop. But he does not want to see the neighbor. What Christianity says, huh? So that church is a bunch of completely brainwashed slaves, pathetic, very pathetic ones. And we cannot allow them to take our revolution back. We cannot allow people to, we cannot allow them. So here we must be very, very radical. That's why I come to the third point. The third point is the point we have always made. Military power, military might. There are things I don't want to say online, but essentially, military might. That's the only language these people listen to. The military. Their installations here, their businesses, their institutions, their businesses. We cannot allow them to continue doing business here. We cannot allow them. That is what is encouraging them. That's what is promoting. That's what is encouraging them to continue this fight. That's what it is, from where that they are drawing money to continue to target us. We cannot allow that, please. We cannot allow that. And then finally, the time has come when we must establish a relationship, yes, a relationship between the fighters and the population. Yes, there has been, for quite a while now, there has been a lot of enmity between the fighters and the population. The time has come for that to end. Time has come. It can be done. It can be done. Offset, we can discuss it. It can be done and it should be done now. The fighters and population must be reconciled so that these demons get out of our territory. Thank you very much. Thank you very much, comrades. Wow. That was a very good contribution. All right. Dr. Yak, it's over to you now. Now it's over to you because you heard this impassioned plea of this our brother now, Dr. Yaya. We no fit dey fight the people with sorry heart o. When you talk with Francophone dem, dem dey tell you say no, Biya get for frap wuna correct, we get for cook wuna. Na so Francophone dem dey talk. Yes. So I mean, correct. Yeah. But I just want to make some clarification. I mean, I no dey condone wetin Francophones dem dey do. Wetin I dey talk na say a civilian, Make we people, person no just comot go attack another Francophone. We need for be wise. We get structures dem on the ground, and that brother really touched on one point wey na really something wey we get for work on. Comrade, just so you fit tell yi make e just wait so comot water. Tell yi make e wait. Abeg, mute, then leave Dr. Yam make e finish. The thing is that they are calling from ground zero. Let's just take down the points, and then after that we can respond to them. Is that fine? Okay, yes. I mean, you are hearing, they are calling from ground zero because of their data. So let's just get their points and then we can respond to them later. Yeah. All right. Hello, can you hear me? Hello, comrade. Oh, this network problem. Yeah. Okay. Let's just take down. Another one is coming. Comrade, just take down the points. We'll answer them later. Let's get like five points, then we'll respond to them. Hello? No, I think three. Comrade Walter, three, please. Hello? Yes, we are hearing. Yes. And I just want to cue from where the last caller ended. All right. Yes, I just want to cue from where the last caller ended. When you see the number on the day when we are supposed to have our shutdown, and our shutdown is regularly on Mondays, when you want to see two or three bikes, or let us say five bikes, among those five bikes you have but French Cameroon, the Bamileke boys who would be running the bikes. This will provoke our own boys on the ground to decide, say, how can they be in their land and other people are exploiting their resources, and will force them to go out with their bikes. Same with taxis, same with the shops that are open. Yes, and so that is why I think the latter person who was talking insisted that it is like this, we should take measures that are more rash, more aggressive, and with heavy artillery and take action. Because when they take action and you see one, two, three of them are touched, they would know that it is like this, we are in a war situation, and they will sit up. But when we are struggling and to repair our country, when we will repair and they will be enjoying, why can they not just pipe down and rest so that we should fight our war and let them enjoy the resources? That is what we expect of these bastards. That is what we expect from them, that they should just keep quiet, stay at home when we have declared our shutdown, and let us fight our war and die, and then let them come and do their businesses. That is what our cry. That is our cry. And they bring their tribesmen. They bring one man from Bamileke to make as the governor, bring one man from Yaoundé and Etong to make him the senior divisional officer, and all the divisional officers in Bamenda 1, 2, 3 are all people out from our land. That is, those are the people we are fighting against. And we expect that it's like this in a period of war, like the war in which we are, people should be able to know that it's like this, we are in a period of war and be able to toe the line. And like they said, let us change from using the regular sugarcane that we'll be using and use artillery that will stand from Menankowe Hill there and react downtown, and people will know that these boys are actually angry, because it seems we are not yet angry. We should express our anger in the real terms. Doctor, we should express our anger in the real terms to show that we are really angry, because this thing has gone for 4 years. If we are not careful, it's going to go for 5, 6, 7 years. And we want to hear very soon, like the children who are in the bush will start giving birth in the bush. We want them to give birth as you people indicate, and we support that by the end of this year, let things be positive and let people come out from the bushes and let us move to Buea. Thank you. Buea should be the destination. Buea should be the destination, and all of us should move to Buea, and happily, all of us should be moving to Buea. Thank you very much. Thank you very much, comrade. Thank you. I think we are just going to receive one more call, and then from there now we will answer it. We will give some reactions. We'll get some reactions or some feedbacks, and then we'll open the line again. I beg that you make your question. snappy, eh? Comrade Walter, I'll add one person because I have one person on the line here. So when you're done. Okay, then just a minute. Let me get this caller. Still from Ground Zero. Hello? Hello? Yes. Yeah, I'm hearing you. We are hearing you. Greetings, oh, Mama. Thanks very much. I dey call from Bamenda. Oh, wonderful. I dey salute all wuna for panel dey. Wow. Okay, be happy. Yeah, salute you. Yes. Hello. Hello. I sure say you get some contribution for do. Yes. Okay. We are here. We dey hear. I dey wan talk say I dey salute all wuna for studio dey, special my sister Yaya. Okay. Oh, thank you, ma. Thank you. Now, too much gun dem dey Bamenda now so. Hello. Hello. Yes, we dey hear you, ma. Yes. We dey hear you. Just go ahead. I say now so we get too much shooting now. Oh, God. Wow. Interesting. But how people dem comot or na only dem? I wan ask say, I wan for talk say, why wey dem dey talk say ghost town dey, Nkwen no dey keep ghost town? Place dey build for Nkwen, dem dey sell Brasserie mimbo for Nkwen all over. No control no dey there. Okay. Good information. Yes, so me I dey say am so, the thing dey wonder me because all the ghost town, Nkwen dey be busy. The other places dem dey be lock and Nkwen dey busy fine. And dem sell Brasserie mimbo for Nkwen drink anyhow. Oh, yeah. Ma, na who get the shops dem? I say why control dey na only for inside town, e no dey for Nkwen? Ma, you fit talk any of the name of the shops dem wey dey be open during this ghost town for Nkwen? You fit name any of that drinking place dem, make we know their names. I no talk for this shutdown. No, I mean even in the past, even for the other time dem when dem dey disobey ghost country Sunday, no, you fit talk their name, make we know am. I wan take am down, make we write am. That? Okay, I think what we go do na say we go get back for you. We go get the name for those stores dem and all those people wey dem dey defy ghost town, and then we go know exactly wetin for do. Na why that you see we get this program so that make we know wetin dey happen for down there. Comrade Walter, sorry, just ask yi say how the ghost town pass yesterday or today. Yeah, I think e don drop, but another caller go surely come up. Okay, make take those first three questions, please. Okay. Wait, make my brother talk that wey I fit leave yi because e don dey on for seven, e don dey wait. All right. Hey, big man, you be live oh. Yeah, doctor, how? We dey. How your end? No, my end dey fine. I dey only dey hear as wuna dey talk for ground zero. Me too, I dey hear. So. Okay. Match fire, we dey hear you. Okay. Yeah, wuna good morning or whether na good afternoon for place wey wuna dey. So I salute wuna for the work wey wuna dey do, for wuna time too wey wuna dey sacrifice am for this struggle, because no be na all man fit get time for be for there for talk for people dem too about this struggle. Wuna dey really spend wuna time, and wuna still sacrifice time for we television. That mean say wuna get for prepare for wuna house too. So wuna family too, wuna dey use their time for seka this struggle. So I thank wuna for all that thing dem. So one thing wey I wan start for there na that figure wey president talk say 3,000 francs. We be don try correct Cristiano for there, but I no know say president no be know. So na 300 francs wey the people dey pay am for that their toll gate for inside town. Then the other side, another thing wey I wan add am for there na say president talk say 20,000 people dem don die. I no know whether this number of people wey dem talk say dem don die, we dey follow na narrative for people dem, or we really no fit find out how for at least follow up for know the people dem wey dem dey die. Because we get people dem for all age dem, and dem fit dey report for every day. Just talk say some man die for here, some man die for here. And people dem no dey die na only with the barrel of the gun. Some people dem dey wey dem run go hide for some place, just die for there. And all plenty things dem dey. Some dey go hospital wey dem no be expect for go. Wey na so so this trouble, dem go die for there. Na so so this struggle wey every man dey die for we side now. And then if you consider say we get na 13 local, yeah, 13 counties dem. We talk say na even one one man dey die for every county. You go see am say we go get like 18,000 people dem wey dem don die for these 4 years. If you multiply am, you go see am say na 18,000 people dem don die. That mean say na just like that. And then if you really take the people wey dem die, talk say na one one down for LG dem, e go give you na different number, and that one na 63. E go give you na different number only for one one person. So you fit tell say we don begin dey lost people dem dey go pass 50,000. At least we get for create we own narrative dey talk. Make we no dey follow narrative say na so wey people dem know. Because when we repeat we own narrative, talk say na 48,000 people dem don die. We don talk am time and again, people dem go start dey call na yi now, and na so e go just be. So, and we fit get way for know the people wey dem die for each day. E be possible. So thank wuna plenty. I just wan add na that small point. Right, thank you, bro. Thank you. Thank you. Yeah, take care. Yeah, Dr. Yah? Yeah. Thank you so much for all the callers dem. I mean, we really take wuna feedback. Very, very good ones. I want just start with that first point wey we talk about francophones dem. Wey I say so, we people dem, we no be a hostile people, meaning say we no go out, go attack. Make we get the message clear. I no mean say make we condone with francophones dem wey dem dey actually disobey we rules. We know what to do. The point is, I no fit come for TV, come tell we, we sef sef get for be angry enough for know wetin for do on the ground. So we get, wetin wey I dey try for talk na say, we get we Ambazonia Restoration Forces. They can take care of such businesses. We work now, those of you who dey down there, if wuna know those people, wuna need for identify them. And then wuna report them to Ambazonia Restoration Forces. Because actually, na dem get for dey do all those kind of things. For make sure say anybody wey dey disobey we rules dem for land, e be taken care of according to we rules. So that's what I'm saying. I dey say, wetin I mean, I say you no go woke up, okay, some francophone be your neighbor or something, and then you attack yi. The right, this is my understanding. You know, we get LGAs, we get a structure, you know, and we get defense at every level. And so the first caller still touch on a very important point wey I think say especially diaspora need for work on that. But we need for get a coordinated approach, because we from diaspora, we fit only do the fundraising and, you know, we do the sensitization and, you know, information sharing. But the main thing dey happen on the ground. So we fighters dem on the ground, sorry, we LGA structures dem, we actually need for make sure say we fighters dem actually be connected to we civilian population. And that's something wey the interim government get am as a project. And this project just need for be implemented at the level of the LGAs and counties. So this is a call again for the diaspora, but we need cooperation from wuna on the ground. If wuna see say this shop, that shop, this person, or e dey open yi shops on these days dem wey we get we country Sunday, e no respect am. Wuna connect, wuna report that thing to wuna LGA head, you know, or LGA chair, or wuna the civil society or the civilian society for wuna county, wey this civilian society or community get for be in touch with the fighters. Really, that's something wey na more on the shoulders of diaspora. That's a relationship we must build and really strengthen. And the Amba Peace Plan, actually, this is the end point of the implementation. Because if we dey talk, we get all these defense strategies, and then we dey talk to fighters, and then fighters, dem no get a good relationship with the civilian population on the ground, wey na for there wey actually the enemy dey actually work for try for destroy am. La République don do everything through this, wetin dem call this thief man? Atanga Nji. Atanga Nji, whatever. Yeah, you know, the man, whether e talk na English, French, we no know which one e dey talk. But anyway, na for dey wey dem dey actually try for attack this revolution, because the Amba peace plan, you know, the county and LGA structure is actually one of the best things dem wey the interim government don bring am, wey you get decentralization of power, you know, wey the central government, oh, sorry, I get my notes in my hand. The central government actually don decentralize power, say make counties dem fit manage things, and even the LGAs wey na the most basic mobilization unit. But it doesn't end there. Remember, those are structures more for mobilization, information sharing, you know. But now the implementation get for happen on the ground, like that get for be translated to our restoration fighters. And our restoration fighters now, dem get for dey in contact with the civilian community. This civilian community, wetin be yi work? Na yi work that wuna be vigilante. All man no fit wear uniform. President don talk this over and over. You know, some people dey, their own na intelligence. Then wuna dey waka find those information. Wuna send am for those we fighters dem, and they will know what to do. That's what I'm saying. Because at the end of the day, Biya, La République don impose a war on we. The people wey dem dey fight war no be civilians dem. Na the forces. And the forces na La République, their genocidal forces. We go get Ambazonian restoration forces. So what the point I be dey make na say, make civilian dem no engage in things wey no be really their area. But wetin wuna fit do na say wuna get information, identify those enablers, all that people dem wey dey disobey we this thing, wuna tell we fighters dem or we LGA chair or defense person, and dem go know what to do. So I hope say that point be clarified, and that is, you know, taking care of those kind of things na we restoration forces their work. Then on the second point, I think the same caller talk about the fighter and population, and the population, dem no get a good relationship. Number one, again, La République don do everything for distort this relationship, even with internal enablers, you know, that's what they work on. They try for disengage the fighters from the community. So we also need for understand these tricks, the way dem dey do, and try for overcome am. I think we get more of the work for do from this side in terms of being in touch with the people on the ground and encouraging this relationship between the fighters and the community. So I think the rest, maybe Comrade Walter will surely take those, the next concerns dem. Yeah, but I'll tell people, let's be angry enough. But, you know, diaspora, we're supposed to be angry, so angry for wey we get for give all the money wey we get am, so that make this thing be translated into serious weapons for arm we restoration forces for do the job, for face a strong military like La République. On the other hand, wuna for on the ground, wuna dey for ground, wuna need for get wuna eyes and make sure say wuna reach out to this we forces dem, or some way wuna send that message back to we so that we can identify those people who are standing in our way, and the restoration forces will deal with them. So I hope say I don make myself clear. Thanks. Thank you so much, Dr. Eya, for those words. I don't know if Comrade Walters has any more callers, and if not, let us do closing statements. No, the second caller, I never address his concerns. Maybe Comrade Walter want do that. He was talking about the numbers being underestimated, maybe. The number of people. Yeah, actually, you know, you mean the number of the dead? Yes. Yeah, so wetin I be understand na say e say wusai we get this number 20,000. Say dem feel say e be underrepresented. So probably more people don die, which is an interesting thing because we need to recognize. I just get this caller. I just get this caller before I make a word. Hello? Okay. Hello? Can you hear me? Yes, hello. Yeah, please, can you talk now? We are hearing. Okay, I just want to thank, I want to thank all the panelists wey don dey here, and to add my voice for wetin wey my brothers dem wey dey don come on the ground dey talk. But we get for also add the fact say the one reason dey why we, La République and France, dey plunge we into poverty. One of the reasons wey dey put we into poverty na for always create this chaos. and always for inject their own instrument into our own instrument for create division. Because the fact say fighters and our population dey dey in some disagreement, e be caused by the French militias, the Latbrock government, first of all. Na one of the reasons that wey this thing prolong, and we internal enablers na the cause. So we population, people advance this advocacy, make we population under. Comrade Walter, sorry for, please, if you take note of that caller yi number, please. Thank you. Last one is coming of the Pope for really, like, cover up the mafia wey the Western world want cover am for give advantage for Biya. So another, the reason for all these things na because of wetin we get for West Africa. Ambazonia hold the largest wealth for West Africa. And there is a belief by these people say if we gain we independence, we give liberty for all countries dem wey dey the other side. But that one no be we concern. So na why that wey dem dey find all way, we see am say dem put we down and put we for the same spot. So we get for give the education too for our people, make dem know say na because of wealth wey all these things prolong. So we get for take charge. If we no take charge for every other situation, na yi wey we give dem the upper hand for continue this maneuver wey dem start am since 1950 something. This maneuver start since 1950 something. So everything e go na about resources. No matter wetin dem dey play, no matter which game e dey go on, na about the resources wey dem want continue for dey control am. So we suppose to take our resources hostage, even by telling everybody make dem know wetin we own am. I just want to end there, and na the small talk that I just want add am, because all this will end with our resources. Thank you. Thank you very much. Thank you very, very much. Very, very Thank you so inspiring. much. Thank you. I get back to you at some point, eh? Yeah. That was very useful. Regarding the issue of the number, I think it was more about a kind of speculation, as I can say. But then we have as agenda to identify all the families in both the northern and southern zone of Ambazonia at the end of this war, to know their family, to know all the members that have died. So through there, we were going to have an exact number, because there are many of our people that have been killed that we don't know. Even recently, we have discovered that there is a mass grave in the Bamenda airport that they used to catch our people, go and kill them, that we don't know. But we are going to investigate everything. No one soul is going to be missing. Just as the president has said, all the family members that have lost people, we shall reach out to them and we shall take care of that. And all them shall be named. They shall have street names from the name of these heroes. So all these things now, people are thinking that maybe it is forgotten. No, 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 no. The president has made it very clear, and we are taking records to all them. Because at this moment, there is nothing we can do. We only need to struggle. As soon as we liberate, then we will have the structure now in place that will give us a free way now to go about, to gather all what we are supposed to do, to put them as data. So all these things is in the plan of action that we are going to execute them. And then the last caller too has really enlightened us. You see very well that our resources is something that is not only within, but without. So it's a whole network, because you know very well that the institutions, especially the Roman Catholic, as we have been emphasizing here, they are gaining because of these resources. Don't forget that most of the gold banks that they took from different parts of the world is packed there. There's a lot of things that they have loot. So Southern Cameroon is not indifferent. The looting is not only through offerings, but also through natural resources. So it's a whole large scheme that they have put in place. So I'm very grateful that this program at least is really help people to be more informed. And we encourage that many of these callers should always come up, because I won't tell you a lie. Our ideas depends on their own contribution in order for all of us to be educated. That's why we open it. We can't tell you that we know better and we have everything. So no, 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 no. All the contribution you are making, one important thing, it is highly considered. So just stay blessed and always remain focused. I'm very sure that many scholars are still to call, but I'm not sure about the time. Yeah, time don bole. Time di bole. Okay, just a quick one. I just want to add to wetin Comrade Walter talk. I beg, we di beg again with people on the ground. Wuna know for these numbers, we fit only hear na true the one dem wey dem kill am wey we restoration forces dem know about. A lot of killings dem dey happen wey we no know. A lot of deaths dem dey happen for IDPs, for internally displaced, for people dem wey dem dey maltreat dem like slaves. Dem dey sick, dem no fit even go for any hospital. So we di beg say if any of those things dem happen, make somebody just dey write the name, write the name, write the pikin papa name, say na for this compound, for this village. Just dey put the dates dem. One day we go collect all this data. And then if you know your LGA chair or you know your county chair, send that number for them. Just a minute. Send that number for them. Okay, Dr. Yaya, a very interesting one. There is one man calling right away from Brazzaville. He says he's following up the program. Please, we are listening. You are right. You are on now. Yeah, can you? We can hear you. Can you hear me? Okay, I hear you quite well. Yes. So you say, where are you calling? All right. I'm calling from Brazzaville, Brazzaville, Congo, Brazzaville. Oh, interesting. All right. Yes, I'm an Ambazonian. Yes. Excellent. I'm sure you have some contribution, sir. Yes, I would like to thank you first for your education. ABC is my favorite channel. I never miss it. I really appreciate what people are doing, but we can't fight a war. This thing is dragging because we have sympathy for the enemies who don't sympathize with us. Get them down and then the thing will get finished. Huh? We should go on them when we start attacking the civilians as we were talking. The rest will scare, it will scare them, they will run away. And this thing will get finished. If we continue like this, we will reach 10 years. So that's my contribution. No, very important. Thank you, Dr. Yaya. Yeah. Thank you, Dr. Yaya. Thank you, Dr. Ngwambe and Comrade Walter. Thank you, thank you. I never miss. ABC is my favorite channel. Yeah. Oh, so grateful. You're most welcome. We are really happy. Thank you. You can watch us from abroad. So that's really good. All right. So we keep in touch, please. I'm very happy for this useful contribution. So keep in touch, sir. Okay. Yeah. Thanks. Okay. Okay. Bye. Bye. Thank you. You know, I want one quick thing. I beg my people dem wey dey watch we. I know wuna dey see Dr. Yaya, so e dey like say e be gentle. But Ambazonian woman dem, dem no dey play. If you know the fence wey our woman dem dey handle now, you just understand say Dr. Yaya, e no know how, na say e know how for talk diplomatically. Na we wey we know yi, we dey understand wetin e really mean. So no mind all this talk wey e dey make for television. So No, make we people dem, make dem vex for down. You understand? We no fit tell wuna how for vex. Yes. Wuna vex and do wetin wuna suppose to do. While the restoration forces dem, you know, dem know how to take care of business. But we go take all these concerns dem back to the Department of Defense, though. We just have one last caller. We just have one more caller again on Ground Zero. Maybe we just give him the space since time is running out. Hello? Yeah, good afternoon. I mean, good evening. Sorry. Evening, comrade. You're welcome. We are now listening. Yeah, I was speaking Pidgin because, you know, I want everybody to understand. Yeah, better. Very good. Can you hear me? Yeah. Yes, we dey hear. Okay, I go thank wuna very much. I go thank wuna very much. I call from Ground Zero. The one na Gabonese talk from Ground Zero, the spokesman for ERS for Ground Zero. Oh, Gabonese. A great one, Papa. So I've been very, very happy. I'm very, very happy, you know. I don want tell all our Ambazonian people say we, the restoration forces, we dey stand by and we go make sure say we deliver Ambazonia without fear and without favor. Great. So I don want send this message. I will first of all thank the Catholic Church But I go tell dem, I go tell the Catholic Church, and I go tell Cardinal Tumi and Ambazonian people say we go jointly denounce Catholic Church if dem continue with their conspiracy to kill our people. This one na message say na live from ground zero. I be na the spokesman of ARS. We no go tolerate the blood of our people be wasted, and the Catholic Church go come for do their parade. So make the so-called representative for Vatican take the message to the Pope. Say Mr. Paul Biya be mvondo, wey na dey kill our people. We get corpses now wey still dey for mortuary, wey dem kill am for Mauto, wey the French Cameroon government don hold those corpses. So I believe say all Ambazonians go come together now for denounce everything concerning the Catholic Church, because they are not serious. Dem only follow na their money and dem no care about our people. Cardinal Tumi go talk left, e go talk right, e go talk west, e go talk east today. So I want send this message, make wuna know say this, so we dey get am hot for ground zero. And we no go take am easy for the Roman Catholic Church, because dem don always show their side of evil against our people. I dey talk it because I dey for ground zero. I am a fighter. I am a coordinator. I'm doing my best to make sure that we free our homeland. So we have to take this very serious. Make all Ambazonians wey na Catholic Christians, make dem tell that so-called, the person wey come for go represent the Pope, because Mr. Paul Biya na a member of the Catholic Church. I remember say Mr. Paul Biya, as e be dey grow, e be na catechist or priest, something like that. So e find himself to politics, and e decide to kill our people in collaboration with the France. And Cardinal Tumi, wey na Ambazonian citizen, e don accept for kill our people, but come talk rubbish, say the Restoration Forces na Nigerians. I want tell all Ambazonians, say all of us wey dey fight for own land, we be Ambazonian citizen, born and bred. And I want make you know say before this war, dem don dey call we say we be Biafrans. But we are not Biafrans. We are Southern Cameroonian Ambazonian. We leave Nigeria and we join those fools called French Cameroon. The killing dem kill our people no go. So our Restoration Force dey stand by. I will make sure we monitor all, we observe everything. Any man go violate our Monday's lockdown, e go go for any activities wey be called up by French Cameroon, that person go go house with bullet. I promise, I will do our best for make sure say we keep Ambazonia free and safe for our people. I will fight for the next 100,000 years until we get independence. No more, no less. Excellent. Amen. We pray say e no take 100 years. So great, Comrade man. Walter, I beg. You see, yeah, speak with a lot of authority. This is good. Yeah? Comrade Walter, is Gabonese still on the phone? Unfortunately, let me see. Oh, we get some question for you, but if you don go, no problem. Yeah. Gabonese, I think you still follow up. I think if e come up, if you really need it, because the line just mistakenly go off. We just want to ask you say, how you assess the ghost town, being a coordinator of Ground Zero? And, Oh, Doctor, hold on. Gabonese, Dr. Yaya has a question for you. Yeah. So, my brother, thank you so much. All our respects. You know, we no fit tell wuna enough thank you. A quick question. How you assess the ghost town, the lockdown in Bamenda? And number two, we get a concern from a comrade from Ground Zero, wey e talk say we fighters dem no get a good relationship with the community. And this one na relationship wey we get for really build on, because we know say La République, like one of we smart sisters dem just talk, dem dey use this point for really fight against this. Me, I dey talk like one of the fighters, the great fighters indeed, and the spokesman for ARF for Ground Zero. Everybody knows me, and the French Cameroon is doing his best to bring us down. I want to tell for that other comrade say our fighters, restoration forces, dem get 100% good relation with their civilians. It's just that, you know, most of our fighters are not trained, and we do our best for caution them, for make sure make dem meet the demand of the population. It just depends on few individuals who are not restoration forces, but dem take that privilege to intimidate people. But real Ambazonian fighters, restoration fighters, dem no dey intimidate. ARFs no dey intimidate. Those are fake fighters intimidating. And you know, we dey fight two fronts. We dey fight La République military, and we dey fight enablers. So we dey with the middle. E easy. For so we hear say you don go attack some man, say e be ARF. Before we reach for that place, e be difficult because you get conversation for road because the military is military. So I dey beg the population make dem calm down. When we don regain Ambazonia, we go get a good national army and a good national police. So for now, we stay for war. So any man go be very, very careful. Very, very careful because we get so many Nkanganji boys around wey dey do show atrocity. People that say Ambazonia Restoration Forces. For me, I dey talk where I am. We are fighting. I will make sure civilian dey intact. So there is nothing like civilian and the population are having differences. It depends on who and where you find yourself. But I believe say those ones wey dey fight against population, they are Nkanganji sponsor or they are enablers, sponsors. But real restoration forces wey dey fight for Southern Cameroon independence, dem dey fight genuine fight and dem respect civilians and dem work accordance with the Ambazonian law. Thank you so much. Thank you so much. I think that clarifies a lot of things. Yeah. Thank you. Okay. So if you talk about ghost town, something like that. Closing statements, please. The music dey for background. Yeah, no. If you observe very well, as you can, I no dey Bamenda for now. Yeah. I just dey around. If you observe very well, and Fako have done a tremendous job for this CHAN. And I don hear how the Fako Restoration Forces, dem do their best. Dem do their best, na the year. So at the end of the day, we dey for total guerrilla tactic of fighting. We don't know, we no dey for tell dem where to attack or how to attack, but the result will come out. So now here for Restoration Forces in the day ahead. We know say this fight, a genuine fight for defend Ambazonia, and we go make sure for the next 100,000 years, we go deliver this country, nothing more, nothing less. For that, we don give our lives for this struggle, and we go end am. So I dey beg say make all Ambazonians from Catholic Church, make dem denounce the conspiracy of Cardinal Tumi, otherwise, Catholic Church will suffer the consequences for ground zero. For that one, I dey tell wuna the truth. Thanks very, very much, Gabonese. Thank you so much. Thank you. People, I think say most of the listeners, dem so inspired now. Yeah. Okay, closing statement. Dr. Yaya, closing statement. I don want end up for talk say this, so make our family for house, all our young guys from at the age of 16 to 45, 50, make dem be very vigilant, because some of we, we dey very vigilant. We know say French Cameroon, e no be able to fight this war. E dey out for destroy and for kill our civilians and our citizens. So let our youth be much more vigilant than before, because now is the time moment. So our restoration forces too, dem too, dem know say we dey fight a war. Let dem avoid occasions, bar, et cetera. So we need for make sure say we defend our national territory until independence come. This is Ambazonia, and Ambazonia remain forever. Nothing will change. Nothing will change. Great. Thanks very, very much, comrade. Thank you so much. Thank you. Excellent. All right. We look forward. Closing statements. Thank you. Thank you, Ambazonia, once again. See you next week. And we just want to reiterate wetin President talk. Lockdown continues in Bamenda till further notice. Tomorrow dem go tell we wetin wey we suppose to do. And, you know, we don hear am all. For those with church goers, wuna pray for house. Wuna forget that thing say God dey na for church. God don leave church because we see say church no dey do thing wey God actually want am. So we want just thank wuna, and make wuna no forget the president yi special outing every month, Ask the President. So that will be coming probably next week or the next 2 weeks. So stay tuned. Thank you. Stay strong. And, you know, till we meet in Buea. And one last thing, again, a particular minute of, sorry, a moment of honor for Honorable Daniel, you know, a brilliant soldier in diplomacy. And also, we remember General Chacha from Bui. I mean, he was killed, you know, a year ago. Today, I think, was the day he was buried, I think. And all our, you know, heroes who are our fallen heroes, and also the recent massacres in Mile 2 and the ones in Bamenda, we honor you. And that's why we're gonna stand. And I'm asking my co-panelists to stand up as we sing the national anthem after Comrade Walter says his closing statement. Thank you. Just to thank everybody, and we are grateful that you have been able to give us feedback, which is exactly what we want, because this program is like Ground Zero meet the presidency. So through this way, we can get your ideas, and from there we can foster ahead and try to understand what we should do, because everything depends on Ground Zero. So we are really happy for this feedback and also for the call. Even now that I'm talking, there are still callers, but unfortunately we cannot take the calls again because of the time. The next week is another time. And as Comrade Yaya has already mentioned, This is your regular program that is coming up every 8 p.m. Amba time. And other dignities shall be coming, excluding the president. So just to make it snappy, we just want to thank you all and looking forward again for the next edition. And thank our panelists. All right, my fellow Ambazonians, especially the Restoration Forces, I want to give my closing remarks by taking them from the Bible itself. For those of you who went to church or who did not go to church today, please go to Psalm, I'm sorry, Proverbs 17:15. Proverbs 17:15 says, "He who justifies the wicked and he who condemns the just, both of them alike are an abomination to the Lord." Last statement comes from Psalms 35:1-3, and I paraphrase this, we Ambazonians. Psalms 35:1-3 says, "Contend, O Lord, with those who contend with Ambazonia. Take hold of Pomki and AK and rise up to liberate Ambazonia. Draft also to support the IG County LGA system to defeat those who pursue Ambazonia. O Lord, say to my soul, I am your salvation." God bless you, Ambazonia, land of freedom. Brilliant, brilliant. Shall we rise? We the Ambazonians pledge our loyalty. Praises to our Savior who granted us our freedom. Allegiance to the hero who bore the land with their blood. Glory to glory, we rise and never to fall. Herein our nation, flowing with milk and honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation.